Welcome to Olivia Media, where stories come alive. Fresh trends, inspiring stories, and fun every week. Subscribe and join the Olivia Media family. Your world, your story. Ninafuna nimeacha Chimwendo. Chimwendo ukutiambada. Ukutiambada. Chifukwa tikakuyankha umathamangira kulira. Ndikuuza chinimba. Ndakumva sana kunena kuti akuti moko wedding. Chimwendo pasachedwa apa nduna ine mukabineti mwanumo inathamanga ku India kachosa mimba. Tukuiziwa mwini wake wa mimbayo iweso Chimwendo kumuziwa kimakupasa nitu ulemu tikakhala pale musatuone ngati anthu oyipa kapena zisiru timakupasa ni ulemu iweyo ngati secretary general wa Chikangawa Party ukhala leading example koma ukayamba zimenezo ifeso tizingong'alula. Ife tikufuna anthu a serious. Nduna zizakwe wewe Chimwendo zimachoka pano kupita ku India kukamatisa sisi mutu ndalama ya misonkho ya Malawi. Thanks for watching Olivia Media. Don't forget to like, share, and subscribe, and we'll see you in the next video.